それではお時間となりましたので、セクション3を開始いたします。司会進行はですね、私、荒井事務局長芹沢が務めさせていただきます。よろしくお願いします。セッション3ではですね、日独の連携協力についてご報告をいただきます。2016年4月のドイツプラットフォームインダストリー 4.0 と RRI の共同声明に基づき、専門家会合が活動しております。本日はその進捗についてご報告をいただきたいと思います。その講演に先立ちましてですね、まず日独両政府よりご挨拶を賜りたいと思います。最初に経済産業省、製造産業局、製造産業 DX 政策企画調整官、菅様よりお言葉をいただく予定でしたが、残念ながら本日はご都合つかないということでして、製造産業局総務課、真島様よりメッセージをご代読いただきます。それでは真島様、よろしくお願い申し上げます。経済産業省製造産業局の真島と申します。日独専門家フォーラムの開催に先立ちまして、製造産業 DX 政策企画調整官の菅千鶴の挨拶を代読申し上げます。本日はドイツ連邦経済気候保護省、ロボット革命産業 IoT イニシアチブ協議会、経済産業省共催のロボット革命産業 IoT 国際シンポジウム2024にお越しいただきまして、誠にありがとうございます。ドイツ連邦経済気候保護省のヘス次長をはじめ、国内外からお集まりいただきました専門家の皆様にも厚く御礼を申し上げます。そして開催にあたりご尽力をいただきましたロボット革命産業 IoT イニシアティブ協議会の皆様にも感謝申し上げます。持続可能な開発目標 SDGs が2015年に国連で採択されてから約10年が経ちました。この間、持続可能な社会の実現に向けた社会イノベーションは、気候変動対策をはじめとしまして、さまざまな分野で引き続き求められておるところでございます。製造業は、IoT 製品の開発普及を通じた社会イノベーションの牽引役であるとともに、製造業自身もデータの有効活用を通じたビジネス変革の時を迎えていると承知をしております。本年のシンポジウムは、Call for Action、社会イノベーションに向けた製造変革をテーマに掲げております。グローバル化する製造業を通じて、気候変動といった地球規模の課題を解決するには、データの有効活用などにおいて国際的な連携が欠かせません。本日のセッションでは、これまでに製造業の持続可能性やデータスペースの相互互換性などについて貴重なご意見を賜ったものと承知をしております。本日最後のセッションとなる日独専門家フォーラムでは、デジタル製品パスポート、トラスト、ビジネスモデル、製造業のデータスペースなどといった幅広いテーマについて、国内外の先駆者の皆様よりご知見を賜る予定です。本セッションがご参加いただく皆様にとりまして、持続可能な社会イノベーションを実現する製造変革に向けた一助となることを記念いたしまして、日独専門家フォーラム開会のご挨拶とさせていただきます。ご清聴ありがとうございます。真島様、ありがとうございました。続きまして、ドイツ経済気候保護省ヘス様よりお言葉をいただきます。ヘス様、よろしくお願いいたします。Dear Majima-san, please extend our warmest regards to Mrs. Sugar. Thank you for your intervention. Dear Kimura-san, Nakatomi-san, ladies and gentlemen, minasama, I want to thank the RRI for inviting me to give a keynote on today's Japan-German Expert Forum. The Platform Industry 4.0 and the RRI worked on so many topics in the last years. I'm grateful for the high quality and meaningful contributions to drive the topics forward.
Japan partners became reliable and trusted for the German companies. Trust is of the essence, as we all know. And this year, I'm in Tokyo with the largest German delegation ever. Thank you very much for hosting us. This shows the interest to exchange on the topics, but also in cooperation with Japan and internationally. Since 2016, the successful German-Japan cooperation has mostly focused on the topics of cybersecurity, international standardization, and digital business models. It aims to promote Industry 4.0 to small enterprises, shared best practices on work, education and training, and supported several research projects. In addition to the expert groups, important pillars of the cooperation are the annual German-Japanese Business Forum at Hannover Fair, as well as mutual involvement in important events of the two platforms. Today, we are all committed to drive the digital transformation of our societies and industries. Key role will be the digitalization of global value chains as one of the key enablers for more competitive, resilient, and climate-neutral economy. Industrial supply chains and value networks do not end at sectoral or national borders. A broad approach is therefore required. The creation of industrial data ecosystems is a key development step. It will serve as foundation to transform industry across all sectors, as you can see on the chart. Artificial intelligence can serve as an example for a multi-sectoral approach. Solutions for industrialized large-scale AI applications need a secure and trusted environment for pre- and post-training. However, technologies like AI need to have access to a vast amount of high-qualitative data from different data owners. And secondly, access to sufficient compute and storage capacities. This, to my understanding, highlights the importance and needs of industrial data ecosystems in combination with sovereign digital infrastructure. The German government understands the necessity to incentivize and support the development of industrial data ecosystems in different sectors. We were able to establish a comprehensive support framework that allows for implementation of sector-specific use cases. As example, I would like to highlight Catena X as the frontrunner on the chart marked in yellow, but also Factory X and Aerospace X and all the other projects shown on the chart. Most importantly, together with many EU and global partners, we have launched the International Manufacturing X initiative to drive the globalization across sectors. The aim is to connect digital value chains and high-value data across industries and countries, to set up of the regulatory frameworks and stand-ups, to implement the global foundations for data-driven, resilient, sovereign, and climate-neutral production, to enable innovative value creation in an interoperable and sovereign data ecosystem. Ladies and gentlemen, the German industry is involved in these developments, and the federal government will make contributions to the successful development of the projects. But together, and only together, we will succeed if we are to join forces. Only together we can create the digital transformation based on our shared values. I wish you all a fruitful and successful forum today. Thank you for your attention. Arigato. ヘス様ありがとうございました。それでは講演に移りたいと思います。
なお、セッション3では Q&A のセッションを設けておりませんので、本日の議論の内容についてご質問のある方は、ご覧になっている YouTube の概要欄にあるリンクから、Q&A サイト、スライドを開き、ご質問と名前の欄にご所属とお名前を入力いただきますよう、どうぞよろしくお願いいたします。それではまず最初に国際標準化専門家会合のご報告になります。講演タイトルはデジタル製品パスポート、循環経済とイノベーションです。RRI、国際標準化支援アクショングループ、産総研の河本様、それからドイツの SCI4.0 のGayko様にお話をいただきます。それでは河本様、Gayko様、よろしくお願いいたします。Good afternoon, and thank you very much for the introduction. So I'm Jens Gayko from the Standardization Council Industrie 4.0. This is a German initiative to coordinate all the standardization activities for Industry 4.0 in Germany, including digital product passport and data spaces. And since 2018, I'm active and have had several times the chance also to be active here in the Japanese-German cooperation. And I will give the presentation together with Komoto-san from AIST. こんにちは、産総研の河本と申します。私も2018年以降、この標準化のグループのメンバーとして参加させていただきます。本日はよろしくお願いいたします。Within German-Japan collaboration, we have since the beginning also a dialogue on standardization issues, because we recognized that IIoT or Industry 4.0 requires an unprecedented degree of system integration across border domains, hierarchy borders, and life cycle phases. And this requires also standardization work. So in the past years, we had studies on standardization and dissemination and discussed our future vision for smart manufacturing, including use case elaboration and substantive operation on asset-oriented information and function structuring. And of course, finally, the target is to have a harmonization and alignment of standards at the international level, namely at ISO and IEC level, and also at the relevant consortia standards, because in the end, we need all of them. Our presentation is structured into 10 areas. The overview is already given. Then I will give a background on the European regulation on the digital product passport and identify the requirements on the digital product passport DPP, and including utilization, what is DPP, and the initiatives involved in that. And then Komoto-san will take over the second part on the situation in Japan, towards the development of innovative DPP use cases and the focus of current activities, future work, and summary. In Europe, we see since 4 or 5 years growing interest in the so-called green and digital transformation. This was already mentioned in earlier presentations today. And in 2.5 years ago, in March 2022, a draft of a so-called eco-design requirements for sustainable product regulation was published. Acronym is ESPR. So if you look for more acronyms, you can use ESPR now on. So this draft was published and then discussed and commented, and since a few weeks it was adopted and is published. And this ESPR defines requirements for the digital product passport. And from 2027, the adoption of the DPP for selected products is expected. Here I have some slides. You can see they are copied from the European Commission directly. So this is material from EU Commission to explain what is the DPP. So DPP is an integral part of this ESPR and with the same adoption timeline and future work program for priority products.
And it has also a timeline for product requirements. Here it says except batteries. Batteries is a special case because battery regulation is going in parallel. So therefore the batteries are formally excluded by ESPR, but as we heard before, the battery passport will be also mandatory for Europe, and this is from the content it is aligned. In addition to the ESPR, we expect a growing number of other EU policies that will rely on the DPP, for example, battery regulation, as I mentioned, but also toys regulation or detergent regulation, construction product regulation, critical raw materials, and so on. So we expect that this will spread to further regulation. The DPP will simplify digital access to product-specific information, and it will therefore, in the ESPR, there are requirements on the data provision, complementing the physical eco-design requirements. And it's not a track and tracing tool, but if it is implemented accordingly, it can be used for that. And the DPP system shall build on existing best practices at international level. Basically, this means ideally it will be based on international standards. Again, a slide from EU Commission. EU Commission distinguishes between the so-called DPP system, shown on the left side, and the DPP data, shown on the right side. The DPP system is the how. How is the information provided, and how can the user, the customer, or companies access to the DPP data? And this is also like a IT architecture. And this here in the ESPR, there are some basic requirements on this, but the detailed requirements will be described in standards. And for that, the European Commission has issued a so-called standardization request. And again, ideally, we can base this on international standards. So international standards can be developed and then finally can be used to fulfill European requirements. And if we achieve this, this would be a big step forwards for the international supply chains. On the right side, we see the what, the DPP data. So this is the question for which type of product category we need which type of information. For example, do we need for this clicking device, do we need the product carbon footprint, yes or no? Do we need information on the amount of recycled content, yes or no? This is a political decision and will be decided by the EU Commission. Here is an overview of different product categories which are under discussion right now. I have to say under discussion right now because it's not finally decided. We expect in the first batch of product categories, we expect energy-related products. We have also textile and footwear, but probably also iron and steel. It's not yet finally decided. Here it says the priority list is expected end of 2025. Just today I received a message that probably earlier, so in the second quarter of 2025 we will have a first list, but there was no chance to update the slide anymore. So, but still it's not finally decided, so unfortunately we have a kind of moving target problem. But what we can say is sooner or later all product categories will be affected by that. So maybe your company with your products is not affected in the first batch, but sooner or later it will be affected. On this slide, you see some requirements for the products coming directly from the Eco-Design for Sustainable Product Regulations. Some of these requirements are directly related to the product, like durability, reusability, reliability, upgradability. So these are requirements on the product. Again, for example, here, this product has to fulfill this requirement, yes or no. Also presence of substances of concern and so on. If you go along the list, then you see some of the requirements for the product, but some are requirements to the provision of information on the product. For example, expected generation of waste material or environmental impact, including carbon and environmental footprint. So this is a requirement to provide information, and the tool to provide this information will be the digital product passport.
Here is the timeline of the implementation. Again, as I said, the ESPR proposal was published in March 2022. And just a few weeks ago, the ESPR was adapted. It has the number 2024/1781. Maybe you cannot read the link, but it will be distributed under this link. You can download the ESPR text in different languages. European languages, I have to say, unfortunately. In parallel, the EU prepared a so-called standardization request. This is also published since a few weeks with the number M604, and it's also available on the homepage of the EU Commission. In order to fulfill the standardization request, the European Standardization Organization, CEN and CENELEC, have founded a Joint Technical Committee 24 for the DPP. This is a European Standardization Technical Committee. Nevertheless, the aim is to have it based on international standards because we are aware of the needs of global supply chains. And the last green arrow shows that we are not reinventing the wheel because we rely on standardization work on DPP in existing technical committees. For example, IEC TC65 has done a lot on that. On the right side, again, you see the 8 categories of the requested standards according to the standardization request. Here on the bottom part, you see the life cycle of the products. A similar or very similar page was already shown in the presentations from Irie-san and from Thomas Hahn before. So this is the production life cycle from the raw materials until market placement and then repair, remanufacture, and recycle. If you look at the regulation, then you need the DPP from placing the product into the market. So the right side with the green text. For the left side, from a legal point of view, there is no need for a data space, but de facto you need a data space. So therefore, this is important to distinguish, to understand it. So upstream traceability is not the primary focus of DPP regulation, but the DPP concept should be able to cover these phases as well. So de facto, we need a data space. The alternative would be to send thousands of emails with Excel and PDF files, and that's no solution. That doesn't work. So we need a data space. But if you ask a lawyer or the EU government, they will say, no, from the regulation point of view, not needed, but from a business point of view, it is needed. So what we can say as key findings is the EU digital product passport is a political concept and is decided, it will come, and it can be extended, and we expect it will be extended to further regulatory requirements, for example, such as quality infrastructure, so example for providing the certificates of conformance for a product. The DPP requires definition of what belongs into the product passport for certain product categories. As I said before, for this electronic device, it's a political decision whether you need product carbon footprint or amount of recycled material. So this is a political decision. Nevertheless, if the politics decides that you need product carbon footprint, we think this should, how to calculate the product carbon footprint and the semantics on that should be defined in international standards. Otherwise, again, we have a big problem for global trade. So that is important. So then number 4, the DPP should be standardized internationally to meet the requirements of global supply chains. And here I really appreciate the Japanese-German cooperation to get all the requirements also we have from your side. And the DPP system can be implemented with the Industry 4.0 concepts, for example, using the asset administration shell. And we call this DPP 4.0. But these other approaches are possible, but that's our recommendation because if you use DPP 4.0, it fits to all the data space approaches discussed here today. And as I said before, de facto a data space is required to fulfill the regulatory requirements from the DPP. And international manufacturing X can pave the way for these internationally interoperable data spaces. What did we done in our standardization cooperation? We started with a mapping of the organization and initiatives involved in DPP in Europe and Japan.
So this slide, it's already quite busy, but far from being complete, and we will further work on it. So we see here the different initiatives for data spaces and for DPP on a generic level and on a sector-specific level like batteries, electronics, and so on. And in our cooperation, we will further work on this, and hopefully we can publish this then as a mapping exercise. Also, we looked at the standardization activities here with a particular focus on Europe, because in Europe we have the concrete requirements on DPP. On the top level, again, you see the 8 sectors of the EU standardization request, and on the bottom part you see the other DPP-related standardization activities. With that, I hand over to Komoto-san. Thank you very much. So first, let me follow up the current situation in Japan toward the circular economy using digital technologies. First, in Japan, we have the basic act on establishing a sound material cycle society, and which was introduced in the year 2000 by the Ministry of Environment. Then, the Ministry has developed a series of fundamental plans for establishing a sound material cycle society, step by step. And recently, the latest version was released in September 2024. In parallel, in market in Japan, the Japan Partnership for Circular Economy was established in 2021 by the government, the Ministry of Environment and METI, and Keidanren. And Keidanren is known as a Japanese business federation, a major economic organization in Japan. The purpose is to enhance or to strengthen the public-private partnerships and promote the circular economy among various stakeholders. Several private companies have already proposed the advanced circular economy cases focusing on the data platforms. But these cases have not yet addressed the standardization opportunities and recommendations for data models, like in case of digital product passports. So let's turn out our attention to the situation in the EU. So according to the SERPAS, which is the EU-funded collaborative initiative to promote standard-based DPPs, there are over 200 private and public initiatives related to digital product passports, some of which aim to provide product data-centric business solutions. Additionally, there are more than 300 existing and ongoing standards that are relevant to the organization and usage of DPPs, covering various categories, specifying functional requirements of DPPs and relevant systems. So let's imagine and let's consider the potential impacts of additional use case analysis focused on the usage of DPP and related standards. So first kind of impact is that such analysis, additional analysis of the use case, can provide an overview and relevant standards organized by the function of DPP systems. This is particularly useful for DPP-related initiatives that are developing business solutions. Secondly, it can enhance the interoperability across various business solutions and the implementation of corresponding DPP systems. So based on this background, let me introduce the focus of the current activities in Japan-Germany collaboration. So this slide shows the distribution of the existing contributions by SERPAS, the European initiatives, in terms of documents
which is organized according to the views with which the documents are written. So from a business, the usage, and the functional, and the implementation. And it is also mapped according to the intended readers of the documents. Our current activities try to contribute to specific area by analyzing use cases and data models. I will explain the difference in the, but the use cases we study in this collaboration are different regarding the focus of activities in the product life cycle. But I will explain the difference in the following slides. And the data models we study will be useful for application engineers for successful implementation. So this slide captures a use case about application of DPP for improving quality and transparency of the refurbishment processes of smartphones analyzed by Surface. That study presented the barriers for realizing such an application. So these barriers are derived, for instance, from the lack of the monitoring data of smartphones, lack of transparency on the refurbishment process, and so on. The latter barrier could be removed by locally providing information in the current stage, so refurbishment stage of the product life cycle. But the former barrier will remain unless we provide the information available at, unless we provide the product data across the product life cycle. So the focus of the analysis offered by Surface was typically on the downstream of the product life cycle, typically in the usage stage and later stages of product life cycle. But instead, our collaboration activities will study the use cases for preparation and usage of DPP, focusing on the production activities and corresponding data models with DPP-related standards. So according to the interest of participants of these activities, standards to be studied may include those in various categories, such as unique identifiers, data carriers and links, and data processing and data exchange protocols and data formats. We will conduct this study through bilateral collaboration between Japan and Germany. So this is a tentative assignment of roles based on the expertise of the participants, but this can be changed flexibly. For instance, Japanese members contribute by studying production activities, specifically looking at the data attributes and the relationships that can help remove the barriers in downstream activities. Meanwhile, the German members focus on studying the interoperability between use cases at both production and downstream stages, ensuring seamless integration across different use cases. So in summary, interoperability related to the standardization of DPP-related data models may be useful for innovative business solutions. This is our aim. The Japan-Germany Standardization Expert Meeting currently studies, but not limited to, use cases of DPP and the corresponding data models in the production stage in context of the Japanese manufacturing industry. And as many speakers explained, DPP is one of the use cases for data spaces. So we are looking forward to the input, advice, and recommendations from you. Thank you very much for attention. Und wir danken Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit.
どうもありがとうございました。河本様、Gayko様、ありがとうございました。それでは続きまして、産業セキュリティ専門家会合のご報告です。講演タイトルは Trustworthiness Concept for Supply and Value Chain です。RRI 産業セキュリティアクショングループ日立製作所の小倉様にお話しいただきます。それでは小倉様、よろしくお願いいたします。ご紹介ありがとうございます。日立製作所の小倉と申します。私からは、RRI 産業セキュリティアクショングループと、PI4.0 の、AG3 の、セキュリティの、グループの、コラボレーションについて、ご紹介いたします。ただタイトル見ていただいて分かる通りですね、我々今日独で、議論していることにつきましてはセキュリティを、含めた、さらに大きな概念というか考え方のトラストワージネスまで、議論を広げておりまして、そちらの内容についてご紹介させていただきます。でこちらタイトルごめんなさい、本来であれば、ドクター・クラッセンが来て、一緒に登壇の予定でしたが、ちょっと不幸なことに、来れなくなってしまったので、私がと思ったんですが、ちょっと昨日いろいろオンラインでお話ししてビデオメッセージというかビデオでの講演いただけましたので、まずそちらをちょっとご覧いただければと思います。Hello everybody, many thanks for giving me the opportunity to talk about our work regarding trustworthiness concepts for supply and value chain. My name is Wolfgang Klasen. I'm working for Siemens in Germany and I'm engaged in the German platform Industrie 4.0. With me in this talk is Dr. Takashi Okura-san. He's working with Hitachi and engaged in the Robot Revolution and Industrial IoT initiative in Japan. So what is our talk about? Agenda is about history and achievement in Robot Revolution initiative and Platform Industrie 4.0 cooperation. We introduce about current discussion topics with a focus on trustworthiness of data and talk a little bit about our current work and next steps. So we had a fruitful cooperation since 2017. We were able to issue during this cooperation 7 different white papers, mainly at the occasion of an industrial fair at Hanover in Germany. In our white papers, we were talking about the role of trustworthiness in supply chain. We were talking about organization and products regarding trustworthiness. We are talking about trustworthiness attributes. And last but not least, this year, we went into the discussion of trustworthiness of data. So our discussion process was focusing the first time of establishing a framework for trustworthiness and using concepts like trustworthiness profiles between different stakeholders, where we exchange information regarding trustworthiness expectation and trustworthiness capabilities in such a profile container. We were also looking at different trustworthiness topologies in supply chain. Topology means the construction of trusted domains and how trusted domains have to interact with each other. And last but not least, we were enlarging our view in terms of trustworthiness for value chains and networks, not only for chains and supply chains, but also for value chains and networks, with at the end focusing on the data issue regarding trustworthiness. So when we talk about trustworthiness, we at least should have a good definition about trustworthiness. What do we understand on this word trustworthiness?
We were looking at existing standardization work in ISO IEC JTC1, Working Group 13, which is now establishing a standard which is called 31303, Trustworthiness Overview and Concepts. The standard exists in a working draft, and it defines trustworthiness as the ability to meet stakeholders' expectation in a verifiable way. So important is, and we are referencing here the notes of this definition in 31303, that different trustworthiness characteristics apply and need verification to ensure the stakeholders' expectations. And these characteristics can be reliability, availability. You see here the list. This is not meant to be complete, but part of the list is resilience, security, privacy, safety, accountability. Very important for us also integrity and authenticity. And this is why we say trustworthiness is on top of security. That is a more general approach than just security. And in terms of security, where we come from, there is a double role, a double relationship between trustworthiness. First of all, we need trustworthiness concepts to signal security properties along the supply chain. And second, we need security mechanisms to secure the signaling of security properties along the supply chain, with trustworthiness properties along the supply chain against attacks from the outside. So a double sense of relation between security and trustworthiness, and that's of course a very interesting point for our work. Then I want to point out here, trustworthiness is also very important in the context of governance, and under governance we want to understand these are the rules which ensure the accountability, the transparency and the fairness of organizations. And when we say organizations, this also applies to ecosystems like data spaces between different nations and in a global environment. Here we will need a governance which is applied to such an ecosystem, and this gives us the rules which assure the correct and reliability dealing with trustworthiness and security concepts. Of course, measurability and demonstrability by means of objective evidence is very important when we talk about verifiability, and this applies to all trustworthiness concepts we want to apply in the future. So when we talk about security and trustworthiness in supply chains, we were looking at the existing standards like ISO IEC 28000 or 27000 series or 62443, and also anti-counterfeiting standards which come from ISO TC 292. And all these standards already, many standards already exist, but there is not a framework existing yet which provides assurance for multiple nodes in the supply chains, not only for one security domain or maybe, let's say, trustworthiness domain, which support automatic processing, which support interoperability and scalability, and of course, which help to preserve confidentiality and privacy along the supply chain in order to safeguard the business cases of the incorporated stakeholders of this supply chain processes. So we have to take into account different roles. We have to take into account different competencies in the companies, in the stakeholders which are part of these activities, different responsibilities, and also different access rights
to information about the involved product services and also data sets. We established such a framework and the discussion in the year 2023 in cooperation between Robot Revolution Initiative and Industrie 4.0. We introduced an approach to establish trustworthiness in a structured manner. Using the trustworthiness concept, we introduced different possible supply chain topologies, and we introduced how trustworthiness expectation and capabilities mechanisms are used to signal with properties to the specified partner along the supply chain. This work was fundamental for the development standard in ISO TC292, named 22373, with the title Framework for Establishing Trustworthy Supply Chain and Value Chains. So our work between Robot Revolution Initiative and Industrie 4.0 was very important for this activity, which is now in the state of this in ISO and will be published early next year. This activity was one of the recommendations which were written down in the standardization roadmap, Industrie 4.0, issued by German Dean in DKA, also issued in Japanese language, as you see here, and you can download this. These recommendations were very heavily influenced regarding the security of this the security part of the recommendation, also from the cooperation between our two groups. And it's clear this roadmap gives recommendation not only on security, but on recommended and necessary standardization regarding Industrie 4.0 and smart manufacturing as such. And it's very important that it's realized when we want to have interoperability and multilateral data exchange for standardization of industrial security in this context, and also trustworthiness is inevitable for the success of these activities. Last not least, I want to point out the relationship to the digital product passport work, which is started now in European standardization body CEN-CENELEC JTC 24. With this standardization in regard to fulfill the European Eco-Design for Sustainable Product Regulation, short called ESPR, there exists a standardization request which has been adopted by CEN-CENELEC already. Security work was started in September this year, and the adoption for first products is planned for 2026. When we look at such a digital product passport, this passport will contain data and information about products and organizations which will be supported along the supply chain. And this data need, of course, globally accepted proof of trustworthiness. This is very important, regardless whether it's just a European regulation or regulation from any other country, because we are on a global scale. We are working together in our supply chains. And so it's very important that we have international standards, internationally and globally accepted standards, which deliver trustworthiness and security for our processes along the supply chain. So thank you very much. And in this case, I will hand over to Ogura-san, who will talk about the second part of this presentation. はい、クラセンさんありがとうございました。ここからはちょっと待ってください。今のパートをスキップさせていただきます。はい、
ここまではこれまでの活動および、その成果というところをご紹介させていただきました。ここからはグラの方から、現在、我々 MRI と PI4 のそのコラボレーションとしてディスカッションしている内容についてご紹介させていただきます。でこちら少し、ですね、午前中であったり、すでに皆さんには釈迦の説法の部分もありますが、昨今、物を作って物を使用するという、いわゆるサプライチェーンから、リサイクリングであったりリファクチャリングなどを含めた、広くそのプロダクトの全てのライフサイクルを加味したようなビジネスのモデルであったり、活動というのが見られるようになってきたかと思います。それらを、我々の中ではバリューチェーンというような呼び方をしております。こちらの図は、バッテリーのリサイクリングの例にした一つのバリューチェーンのエクザンプルというふうに考えております。これらのバリューチェーンの中で、DPP であったり、いろいろなデータスペースの活用などを用いてですね、このバリューチェーンで得られる、価値バリューの部分というのが、最大化もしくはそもそもそのデータがなければ得られないのではないかというところが、我々の中の議論として、出てきております。で、こういったバリューチェーンで循環型の経済いろいろなリサイクリングの中でそれらの価値を最大化するデータというところに着目して、これまで組織であったりプロダクトといった観点でそれを信頼するためには、トラストワージネスを確立するためにはという議論が、データというと観点でも必要ではないかということで、昨年よりデータのトラストワージネスについて議論を進めてきております。でこちらがそのデータのトラストワージネス、トラストワージネスオブデータの定義というのを我々はしております。こちらでちょっと注目というか、我々トラストとトラストワージネスは明確に使い分けておりまして、トラストワージネスはエクステント、幅といいますか程度のあるものだというふうに考えております。それはこちらにちょっと細かい部分を割愛しますが、いろいろな観点でそのステークホルダーがその期待されること、相手に対して期待されることにどれぐらい応えられるのか、もしくはそのどれぐらい応えられるのか、もしくはどれぐらい応えられないのか、そういった程度をもってそのデータであったり、これまでのプロダクト組織もですがどれぐらいトラストワージネスできるのか、そこにトラストワージネスがそういうふうに確立されるのかといったような定義をしております。で現在は、こちらのトラストワージネスにつきまして、先ほどの期待と、それに対する期待の答えの、部分でありますトラストワージネスエクスペクテーションとトラストワージネスケーパビリティにおいて、特にデータという観点で何が必要であって何が使えるのか、何を活用していくべきなのかというところの議論を深めております。でこちらの、トラストワージネスデータのトラストワージネスを考える上で2つのポイントがあるかなというふうに我々考えております。まず1つ目につきましては、プロダクトも一部そういう観点はありますが、特にデータは生成であったり、保存といいますか貯蔵といいますかと、それらの利活用がかなり異なるステークホルダーで行われると、サプライチェーンバリューチェーンの中で異なるステークホルダーで行われやすいという特徴があるというふうに考えております。そのためそのデータが信頼できるのかどうなのかを確認するケーパビリティおよびエクスペクテーションには、そのデータがどこから来たのか、どういうふうに作られたのか、もしくはどういうふうに管理されていたのか、それが適切なのかどうなのかというのを確認する必要があると考えております。こちらの絵はその、データがいろいろなところに存在し得るというのの一例でして、オペレーターがなんかバッテリーの残量みたいな情報データを使いたいという時に、オペレーターのところに、バッテリーそもそもデータがあるのであれば、それを作ったマニファクチャーに対してこのデータをどういうふうに、このバッテリーはどういうふうにデータを作ってますかとか、といった内容を確認する、それをしっかりと示してもらえることをエクスペクテーションとするというケースが考えられますが、一方で下段のですね、バッテリー自体もマニファクチャーにあって、オペレーターはその情報、そのバッテリーのデータ、
バッテリーから残量のデータを使って何かビジネスをしたい、そのデータを利用したいという場合は、そのデータが本当に適切であるのか、そもそもどういうふうにどういうふうに取得されたのか、生成されたのか、どういうふうに転送されたのか、どういうふうに使ってよいのかといった部分が、オペレーターとしては確認するべきということで、データがどこにあるのかといったことが変わる中で、それらに応じてデータに対する信頼のデータに対するトラストワージネスを確認するために確認すべきエクスペクテーションも変わってくるというところが1つ目のポイントかと思っております。2点目のポイントとしましては、プロダクトよりも点々流通が激しいデータにおいては、データを出す側においてもそのデータの使われ方の観点でエクスペクテーションが使われ方であったりその管理の仕方に対してエクスペクテーションが期待が存在するのではないかというふうに考えております。向かって左側ではプロダクトの例を示しておりまして、これがどういうふうに使われるのかリクワイアメントを出してそれに対する適切なリクワイアメントが来ればそのプロダクトを信頼して使えるという状況ですが、データの場合ですとそのデータをどういうふうに使うのですか、その管理は適切ですか、私がそのプロバイダー側からしたら出したデータが好き勝手に使われたくないと、データ主権の考え方にも少しオーバーラップする部分もあるかと思いますが、そういったデータを出す側の期待というか要求といったものも存在するというふうに考えておりまして、相互での期待とそれの期待への回答であるケーパビリティの交換が起こるというあたりがデータの特徴的なポイントとして考えております。これらの2つのポイントなどを踏まえまして現在ディスカッション中ではごめんなさいディスカッション中というかまだ日独双方できちんと合意が取れているものではないというところもありますが、こちらの7つの観点で先ほどのエクスペクテーションとケーパビリティの明確化であったりその考え方の整理というのが進められるのではないかというふうに考えております。特に7つのポイントの5から7につきましては先にご説明した2つのポイントを踏襲した内容となっておりましてなっております。最後にコンクルージョンをサマリーと次ネクストステップについてご説明させていただきます。IIoT のサプライチェーンバリューチェーンにおけるトラストワージネスを確立するという観点で日独でのコラボレーションを2017年より進めてまいりました。で我々その確立するフレームワークについて議論を進めそのフレームワークの対象コンセプトのトラストワージネスのコンセプトの対象を組織オーガナイゼーションプロダクトデータと順番に広げていって今現在データについて取り組んでおります。で我々の活動というかホワイトペーパーっていうのは ISO/IEC、今回ちょっと、ご説明しておりませんが、ISO/IEC の JTC1 などの活動においてもそれらに従うというかそれらに帰するような形での活動も進めております。でネクストステップとしましては、繰り返しになりますがトラストワージネスデータに対するトラストワージネスを、いかに確立していくべきなのかそのあたり、その部分を、ユースケース交えながら、しっかり議論して、フレームワーク何なりの形を最後フレームワークのようなものを確立できればというふうには考えております。で、そのような内容を、次のハナファメッセなどで、発表できればというふうに考えております。で特にデータというところで我々議論を進めておりますので、進めております。で皆様からのコメント意見、我々の活動に対する協力などはぜひぜひいただければと思っておりますし特に、データスペースで活動されデータスペースに活動されているというか、ご興味のある方それらのデータスペースの実現には我々こういったトラストワージネスが必要だというふうに考えていますのでこういった活動にご協力であったりいろいろなご意見いただければと考えております。以上で発表を終わります。ありがとうございました。小倉様ありがとうございました。続きまして、ビジネスエコシステム専門家会合のご報告です。
講演タイトルはですね、コラボレーションのビジネスモデルです。RRI ビジネスエコシステムタスクフォース主査、フューチャーの杉江様、それからドイツプラットフォームインダストリー 4.0 AG6、ミッテルヘッセン工科大学のマデヤ先生にお願いいたします。マデヤ先生はオンラインでのご登壇となります。それでは杉江様、マデヤ先生、よろしくお願いいたします。ご紹介ありがとうございます。フューチャーの杉江と申します。よろしくお願いいたします。あと2コマぐらいですね、かなりお疲れのところとは思いますが、ビジネスモデルちょっと楽しい話できればなと思ってますのでよろしくお願いいたします。まずはですね、私の方から背景と日本の取り組みについてご紹介させていただいて、その後ニルスさんからドイツの取り組みで、我々のこの取り組みなんですけれども、今年2024年に始まったばかりでして、まだこれっていう結論が出ているわけではなく、これからどんな活動をしていこうというところをディスカッションしている段階です。ぜひちょっと皆様からもこんなことやった方がいいんじゃないかみたいな話をですね、今日のこの後の懇親会含めですね、いろいろいただきたいなと思ってますので、そんな観点で聞いていただければと思います。では初めになんでこんな活動をしているんだろうかというところのバックグラウンドを話させていただきます。元をたどると2018年の国際シンポジウムの場でカガーマン先生からこのデジタルビジネスモデルの重要性というか、日本とドイツで考えないといけないよね、日本とヨーロッパで考えないといけないよねという問題提起があって検討を始めたというところになっています。で2021年の段階で一つレポートとして我々取りまとめてきたんですけれども、ちょっとスローダウンいろいろありましてたんですが、今年改めて復活して日独でしっかりと検討をし始めているという段階になっております。でこちら2018年段階なんですけれども、ちょっと図は若干見づらいんですけれども、世の中の価値がどこから出てるんだろうか、これは時価総額ですけれども、左側の赤い丸がいっぱいあるのがアメリカですねと、右側の青い丸はアジアって書いてあるんですけれども、基本中国ですねと。でヨーロッパドイツは SAP3 ありますね、日本は旗すらないですねっていう状況ですねと。で2018年がこの状況で、今どうなのか、デジタル赤字ますます拡大してますねと。この状況をなんとかしないといけないですねと。いくらいいものを作って、プロダクト全世界で売っていたとしても、その上に乗っかってくるサービスの収益全部デジタルジャイアントに取られちゃったらあんまり面白くないよねとか、いくらいいサービス考えていってもジャイアントの人たちの制限によって考えているような思うようなサービスができない、データ彼らに取られちゃってる、こんな状況を打破するために我々もっと本気でデジタルのビジネスモデルを考えないといけない、理解しないといけない、それを日独日を一緒にやっていこう、こんな問題意識の中で我々検討を始めているところでございます。でこれは参考までに2021年のレポートもあるので、ご関心ある方はダウンロードして見ていただければなというところでございます。で2024年今年の検討に至るまでに日本側もいくつか検討をしてきておりますので、簡単にその状況をご紹介させていただこうと思います。問題提起があって2021年に先ほどのレポートを出してから、大きく2022、23、24とそうですね、3つの活動をしてきております。この活動が今の我々のちょっと検討のベースになっているところでございます。まず2022年のところなんですけれども、このデス・オブ・コンペティションというような1996年にもう四半世紀ほど前に出された、以上前ですね、出された書籍をしっかりと読み込んで理解をするという活動をやらせていただきました。私もこれの主査やらせていただいてたんですけれども、なんでこれなのっていう話なんですが、ビジネスエコシステムっていう言葉が初めてこの書物の中で取り上げられて、でそれを深く理解して、これまではコシャコシャのサプライチェーン同士の戦いでビジネスをしていたものがエコシステム同士の戦いで、その中では競争があり協調がありというようなことをしっかり今読んで振り返ってみてもよく書かれているなという本であったかなと。で私
個人的なところも含めてこのOne Big Lessonって書いてありますけれども、一番重要だなと思ったのが右上の図ですね。ビジネスっていうレイヤーがあって、その外にソサイエティっていうレイヤーがあって、最後にエンバイアメントっていうレイヤーがあって、でここをこういろんなエコシステムがこう複雑に絡み合いながら競争をしていく、ビジネスをしていく。でこの一つ一つがビジネスエコシステムなんだよ、これを考える。でRIR のさまざまな場でもシステムオブシステムズみたいなところを考えながら我々動いてますけれども、常にこういうレイヤー意識しながらどこがどういう絡まりあり方をしてエコシステムを形成しているのか、これを理解していく、こんなところをこの活動から理解我々させていただいたかなというところで、まず活動をしておりました。で2022年の RRI のもう一つの活動としては、アカデミア連携の活動を進めさせていただいております。JSRP さんとですね一緒に活動しているんですけれども、東洋大学の高梨先生との活動と JSRP の小沼さんとの活動で、高梨先生との活動はこうフォーカスのところにバリュークリエーションと書いてありますが、新しいビジネスモデル、デジタルビジネスモデルってどんな価値をみんなに出しているんだろうか、これアップサイドの話をしっかり事例を結構講演等々いただきながらですね、我々理解を深めているような活動になっております。で下側の小沼さんとやらせていただいているような活動は、よりこう課題解決側ベースのデータのこうインフラをどう整備していくのか、この前段にも話し合ったような部分をですね、ビジネスの観点から理解をし、課題解決の方策を考えていく、こんな2つの活動をアカデミア連携ではさせていただいているところでございます。でこの活動は今も発展的に続けているところでございます。で去年もう一つこのビジネスエコシステム、特にデジタルっていうところに着目をして理解を深めるという活動もさせていただきました。でこうデジタル時代のイノベーションって何なんだろうかっていうところで、水上さん中心なんですけれども、UberEatsみたいなサービスを事例に研究を進めさせていただきました。で一つの重要な学びとしては、この標準化、インターフェースの標準化っていうところによって、ビジネスモデル間の連携がしやすくなって、でビジネスモデルっていうのが大きくこう変わると、変えられるというところが学びであったかなと。で2没目のところにありますけれども、例えば UberEats の前に出前があります。でもしもし島田屋出前カツ丼食べたいなって思った時に、もしもし島田屋さんすげえですけどカツ丼2つお願いしますね、ガチャンってめちゃくちゃ効率的なやり取りなんですけれども、めちゃくちゃアナログですねと。でそれだと住所を知ってるなんとかさんでメニューも知ってるお店のメニューしか頼めませんよっていうところから、メニューで注文の方法、配達の方法っていうインターフェースが UberEats で標準化されることによって、圧倒的に選べる店が増えるし、頼める人も増えるし、配達の手段も増える、こういう連携ができるようになる、これめちゃくちゃ重要なデジタルによるイノベーションだよね。こんなところを我々学ばせていただいて、でこういう学びの蓄積をもとにですね、今年ドイツの方々と検討を始めているというところが現在の我々の立ち位置になっておりますというところまで、以上ちょっと私から日本のアクティビティのご紹介になっております。So then, Niels-san, please explain Jama activity. 皆様こんばんは。Niels Madeja です。よろしくお願いします。So, good evening to everyone here at the symposium. My name is Niels Madeja. I feel honored to be here tonight, at least virtually. I would have loved to come to come in person, but unfortunately that was not possible. So it's my pleasure to give you a brief overview of the activity on the German side here, specifically the activities of our working group 6 of the National Platform Industry 4.0, and also to share some thoughts about the future collaboration, as Sugiya-san has pointed out.
at the moment, we are at the stage of reviving our collaboration here. We've had discussions for about a year, and yeah, we are still thinking about the way, the path forward. So, 次のスライドお願いします。Hi, thank you. So, okay, a brief overview of our working group and well, what is the purpose? What do we do? And how do we work? So as it says here, our mission is to rethink value creation specifically based on the principles and technical or technological concepts that the Industry 4.0 that it provides, and to lay out the potentials lay out the potentials and help create conditions to proliferate these concepts so that hopefully many players here in our economy can apply them and can profit from them. So the two questions that we are after in our working group generally are, first, how can Industry 4.0 concepts help or support existing business models, specifically when looking at the industrial sector, manufacturing and the like. So how can they support existing models, and how can they help create or generate additional or new business models, help to serve new source to serve exploit new sources of value creation and transfer and monetization. And the way we work is typically we form, whenever we find existing topics to address, we form subgroups, or sub-working groups in our working group, which has been the case recently or over the recent years, where we have formed 3 working groups, one focusing on the aspect of, or the specific aspect of sustainability, another one that took a look at the industrial metaverse, and next one that has been looking at value creation specifically in data spaces. In general, our working group comprises more than 60 members from various stakeholder groups, so from academia as myself, also from industry, from various associations, also labor unions and the like. We have I would say we represent broad stakeholder base when looking at these topics. Okay, so having said that, I would like, yes, thank you, like to move on to the activities of our first subgroup, so to speak, that took a look at, or is still taking a look at the concept of Industry 4.0 and sustainability. Here we had, we looked at various aspects. First, what we did is we conducted a little study to investigate how digital business models, specifically those related to Industry 4.0 concepts, how they could impact sustainability goals or sustainable economic activities as a whole, from which the working paper you could see here resulted, that has been published, and if you want to, please take a look at it. And more recently, what we've been discussing for the last year or last 1.5 years was the aspect, how can companies, how can
they organize their activities related to sustainability, and how specifically, where should they, so to speak, locate this responsibility for sustainability initiatives in the organization. And there we looked at various case studies, from different players in the industry, and came up with, well, I would say a variety of options where companies can, well, locate that responsibility, within their organization, and we're still working on that. Next, please. So another subgroup, another subgroup has taken a look and studied the industrial metaverse. Yes, you all know the metaverse is a concept that has attracted quite a bit of attention in the consumer space. So we asked ourselves, well, what does this concept mean for industrial players, and how can they make use of it? I would say for serious purposes, for serving as a locus for conducting business. What can companies do there? And there we came up with a couple of use cases. We proposed a number of activities that could be, I would say, relocated into the virtual space of the metaverse. The results of this have also been published here in a working paper that's available for download. And actually, only very recently I learned that we want to continue our activities in this sector here and spend some more attention on this. Next, I would like to show you some thoughts. On the data spaces. Our subgroup on data spaces that have also been have also received quite a bit of attention. How they can be organized, data spaces as a concept. We've also heard quite a bit on them from previous presentations. And I think it's quite well understood how they can be organized. The sets of rules have been proposed for setting these up. Organizational concepts, ownership for them, control over them, and the like. Yet, the question that is still lingering there is, how can we make sure that companies actually make use of them? These are nice concepts, but they are of no use. They don't become effective unless many companies use them. And it is one thing to get larger players to become engaged in them, publish data, offer services, consume data from these kind of spaces. Yet, in our economy, as well as in your economy in Japan, the vast majority of companies are small and medium enterprises. And the big question is, okay, how can we get them to, access the data space, embrace the concept, make use of them, also offer their data and consume them? What is in for them? What is in for them? And related to that, there have been a number of studies have been conducted on our side, and that also brings me to the next part of our presentation here. Based on that, we've had between our working groups here, on the Japanese side and the German side, we've had 4 or 5 rounds of discussion now, where we showed each other what we have been doing so far. And actually, what my personal impression is, what resonated quite well here was the aspect of bringing concepts like the data space to small and medium enterprises. And Sugino slide only.
書いてもらえますか? Can we move on to the next slide, please? Yes. And so where we found a big, I would say, area of common interest, and that is, okay, how can we go about, how can we target small and medium enterprises and get them to embrace concepts, your Industry 4.0 concept, specifically the concept of data spaces. So what we are actually, and that is what we are actually thinking about right now, looking at, well, the large amount of companies that we have in either country, study how, well, to what extent they're already engaging in data spaces and what we can do to get them more engaged, and, so to speak, to scale data spaces across countries, especially across Germany and Japan, or Japan and Germany, despite the various differences that exist. And we also want to look at specifically at these differences and see, okay, what do we have in common, what is different, and how can we still scale data space, because our countries are in a quite similar situation, as we have learned. So this is what our thinking revolves around at this stage. And I hope that we can gather some valuable input here from the audience, also following our presentation here. Having said that, Thank you very much. それではですね、これからの活動、ニルさんから共同のリサーチをやるというところの結論まで我々達しているところでございます。で、リサーチしてデジタルビジネスモデル分かったっていうだけじゃ最初に申し上げたようなデジタル赤字解消ですとか丸を増やしていく話であったりだとか、いいものを作ってその上のサービスでより世界中の消費者の方に満足いくサービスを届けていく、こんな世界が作りたいというのが我々の思いでありますので、リサーチをやった上で課題、ここではチャレンジと書いてありますが、それをしっかりとあぶり出してそれへの対応策を皆様と一緒に考えていきたいなというふうに考えております。で、ベースとなるのはやはりデータのところ、データ主権であったり、ここで今まで議論しているような DPP であったり、このあたりを全体のベースとしながらその上に乗っかってくるビジネスモデルを考えていく。で、そういった時に一緒にやれるところを探していきたいなというのが我々の一つの思いとしてあります。で、今回のこの我々のこのタスクフォースの4番っていうところ、非常に多様なメンバーが参加しておりますし、アカデミアの方、実際のIT の方もおりますし、ものづくりの方もおりますし、コンサルタントの方もいるというところの力を結集をして、この重なり合う、一緒にやらなくちゃいけないよねっていうところをインターナショナルなジョイントプログラムみたいなものをですね、作りで、皆さんを巻き込みながらビジネスを前に進めていく、そんな取り組みに仕立てていきたいな。そのためのまず一つの足がかりとしてアンケートをして皆さんに課題を見せていくというところを進めていきたいというふうに考えております。ぜひぜひこの後の検討を進めながらアンケートこんなことやりますよというのも会員の皆様にも共有をしながら進めていきたいと思っておりますので、来年の言葉では結果とそれに対するこんなことをやろうとしてますというのを発表したいなと思ってますので、楽しみにしておいていただければというふうに思っております。我々からの発表以上となります。ご清聴ありがとうございました。杉江様、丸谷先生、どうもありがとうございました。続きまして、産業データ連携専門家会合のご報告です。講演タイトルはマニファクチャリングデータスペース、企業におけるデータガバナンスです。トルンプのサビラ様、それから RRI の産業データ連携アクショングループ主査、東京大学の近藤先生にお願いしたいと思います。それではサビラ様、近藤先生、よろしくお願いいたします。
皆さんこんにちは。東京大学の近藤と申します。Thank you for being here. My name is Ingo Savilla. Till now, 29 months at Trump as a research manager and responsible for head of manufacturing. 今日はですね、私たちの方からこのですね、Manufacturing Data Space as Booster to be a Data-Driven Society というトピックですね、我々の活動についてご紹介させていただきます。でまず今日お話しする内容なんですけれども、まずこの活動、昨年から始めているんですけども、どういうことをやっているかというお話を簡単にさせていただいて、でデータガバナンスってどういうことなんだろうというお話をさせていただきます。でその後ですね、ドイツでどんなふうなデータガバナンスに関する活動研究等が行われているのかということをご紹介いただくとともに、日本の方ではどんなふうな状況であるのか、データガバナンスに関してどんな活動が行われているのかということをご紹介して、で今後どんなことをやっていけばよいのかといったサマリーを述べたいというふうに思います。でまず私たちが今どのようなことをこれまでやってきたかというお話なんですけれども、このドイツとですね日本の関係する関係者のコラボレーションはですね昨年から始まりました。でこのデータスペースに関する、日本とドイツの両方のですね取り組みというものをちゃんとお互いにシェアした上でですね、どんなふうな取り組みを考えていくかということを進めていきますというお話を昨年のこの RRI シンポジウム2023でまずそういうことをやりますよというお話をした後ですね、その後いろいろこのチームの間でディスカッションを重ねまして、我々のディスカッションした内容をですね今年のハノーバーフェアで発表しております。でもしですねまだこちらのペーパーをまだ見ておられないという方があればですね非常に参考になるところがあろうかと思いますので、ぜひご一読いただければなというふうに思いますが、このディスカッションペーパーではですねまず最初にデータスペース、マニュファクチャリングデータスペースというもののコアアスペクトとかデザインエレメントってどういうものなんだろうということをこの両方のチームの間で議論して同定するという作業を始めました。一つ目はですね、例えばデータインテグレーションとか、ガバナンスといったことが非常に重要であろうだとか、インターオペラビリティという主題というものを外すことはできないですとか、単に生のデータがあるだけではやっぱり役に立たないわけで、セマンティックアンダースタンディングだったりオントロジーみたいなものをちゃんと生のデータに紐づけることが非常に大事である。で加えてですね、データ試験であったり、データのセキュリティでそれからですね技術というものはどんどん進歩していきますから、こういった技術の進歩とかに合わせたですね仕組み自体がちゃんと適応して進歩していく仕組みみたいなものが非常に大事だというふうなことがデザインエレメントである、あるいはアスペクトであるというふうにして同定されました。でここで大事なのはですね、単純に技術だけのことを考えていてもやっぱりデータスペースというものは進まないわけで、そのデータ試験であったり、セキュリティだったり、あるいはみんなのマインドセットみたいなそういうですね技術の外側にある領域というものをちゃんと捉えていくことが非常に大事であるということが浮かび上がってきたというわけになります。でデジタルエコシステムをですねドイツと日本においてちゃんと作っていくためには、我々が今まで日本とドイツでどんなことをやっていたかということをサマリーするとともに、どんなことが大事だろうかといった、そういうふうな内容でディスカッションペーパーを締めくくっています。で今日はですねそのデータガバナンスのお話というのを少ししていきたいというふうに思うんですけれども、まず最初にですねそのデータスペースの姿というもの、あり得る姿だったり、あるいは望ましい姿っていうのは多分一様ではないだろうというお話からちょっと今日はさせていただきたいなというふうに思います。でこのスライドはですね縦軸と横軸にですね、横軸にはですねそのデータスペースの機能がリッチであるか、あるいは非常にシンプルで最低限のものしか用意してないかというのを横軸の方に取っています。で縦軸にはですねそのデータスペースに参加する参加者がですねどのぐらいそのデータガバナンスだったりマネジメントだったりデータカルチャーといったものに対して準備ができているかということを表しています。上の方は準備 OK だというもので、下の方は準備がダメだという状態なわけですけども、こういうふうな二軸を取った時にですねいろいろなアプリケーションだったり地域などによってですねこの皆さんのアプリケーションが位置する位置っていうのは多分いろいろこの空間の中で多様にあり得るだろうというのはこの絵の言いたいことになります。
で例えばですね、左下のところの赤く書いてるところっていうのは、そのパーチパント、参加者はあんまりレディーじゃないんだけれども、その何がしかの理由でやらなければならないような状況になっているというような時ですね。例えばレギュレーションが決まっていて何かしないといけないという時に、必ずしもそういう状況の時にはですね、参加者はそのレディーであるかどうかは分からないわけですけども、でも参加しなければならないという時にはですね、システムのサイドでそのあんまりレディーではなくてもできるような非常にリッチな機能みたいなものを実装してあげる、提供してあげることは大事になるわけです。で右上の方の青で書いてあるようなところというのはですね、これはその特に何かやれというふうにレギュレーションがあるわけでもないわけですけども、あるいはすごく重たいリッチな機能があるデータスペースがすでに提供されているという状況でもないけれども、そこに参加するですね、参加者の人たちが非常にデータガバナンスとかデータカルチャーといったものに馴染みがあってですね、そのレディーな状態の時にいろいろできるようなアプリケーションだったりマネジメントの在り方が、データスペースの在り方が考えられるだろうということを表しているわけです。でこのですね4象限の中で求められるデータスペースの姿だったり、それがどんなふうな適性を持っているかみたいな姿というのは多分違うだろう。つまりデータスペースのありようというのは一様なものではなくて、地域だったりアプリケーションによって異なるものなんだということを最初にご紹介したいなということでこの絵を紹介させていただきました。こういうですねデータスペースというのは一様なものではなく多様なものであるという観点のもと、データガバナンスというのはどういうものなのかということを今日は考えていければなというふうに思っております。でこの後はですねインゴさんの方からドイツの取り組みについてまずご紹介をいただきたいというふうに思います。Please. Thank you. So thank you very much, Professor Kondo-san. So before I start to talk about the activities on our German community, I will say a big thank you to Nakashima-san and his colleagues, to Professor Kondo in our collaboration meetings, and I will give a short inside view what my experience in this collaborating meeting is. So as I look back in the past, maybe have several meetings, we talk together, and I look back, we were very serious, very formal, and we have a shy conversation about the thinkings. And after a while, we discussed about these things, what is the next step, and what is necessary to build up this infrastructure on manufacturing data spaces. We talk about, like Boris Otto explained in the morning, it's more than technical, it's about culture. And after a while, and that is what I experienced, so we get in trust, human to human, we get in trust together, and then we begin to laugh. We are not more serious and shy, we have trust each other. And so we talk about, and I ask the colleagues, also Nakashima-san, did you know about the quote from Peter Drucker, like culture eats strategy for breakfast? So it's a book, it's an idea. And we think about together, and so we talk, and if we retransform this quote, we come to the idea, maybe data culture eats data space for breakfast. And I extended, but with data governance, it tasted better. And then we laugh more, because the idea was not so bad. And so we learn together, it's not only a technical thing. The technical thing we can solve together, so we see trustworthiness, infrastructure, and some things, but we have also talk for the people to understand what's happened, because it's not a change. So we have not a change, and then after a while the old system will working. No, we have a really global transformation in a new era that we have to understand, and we have to learn it together. And as for my understanding and for our understanding, also we get new skills. We have to learn how to handle data, we have to find new roles, and we have to train our employees all over the world. And
then we find out that data governance is an enabler for the data culture and to change. And that is what I say in the beginning. Then I talk a little bit about the activities in Germany. For the moment, you see here the most important data acts, or the European data acts, who are in force. They are in force. And now we have a little bit time, about 12 or 15 months, and then different regulations will be operational. So the organization have to learn a lot of how to implement in the processes, how to implement what is to interpret what the law is. And it's not only the Data Act, it's also the AI Act, it's the Cyber Resilience Act, it's the NIS2 Act, only in Europe. And as a global company, we have a lot of more regulations in the Asia room, in the American room, and so on. All the societies build up some regulations and to how to manage this data things. And for a company, it will be very hard because our business model is to build machines and to sell machines for our customers, not to fill out some reporting to some government things. But we have to do that. There's a chance also because we can now transform the organization in case of this kind of acts. And so that's a little conclusion about the perspective in this. So all of the enterprises have to understand the new regulation. So I have a lot of discussion with my colleagues. So how to interpret this text, how to do that in the implementation in the organizational processes. And it's a very hard discussions because you have to find out what means this. And we have also cybersecurity topics. So you see that in the Factory X product change notification use cases, and a lot of things are very new for us because we have to learn that, what means that, and to implement it. And we see also that the government have the same problem, like the industry, because the government have a different new laws also to implement it in their organization, and the colleagues from the government and the other side have also to think about how can we do that in our organization, how is the interaction with the industry. And till now we have some conflicts in the interpretation with these different kinds of laws, and we have to find out how to solve that. It's only in Europe. It's a very interesting thing, and this is a well-known picture. So it's a very interesting picture. Why? So if you started by Thomas Hahn, Klaus Otradowitz, and other guys, we invented this picture, and we have no idea what that in the future brings. But in this picture, I take a lot of explanation. How can we develop some kinds of question in this? So, and there's also, if you look at the border side, the regulation framework, we have an abstractic layer here, and you can use this picture all over the world because regulation is all over the world. And so we can find out which standards come together. And other good thing is that we find out that the projects like the Factory X or the Catena X project will be interacted with the regulation. So, and here we can start a discussion all over the world with this picture. So, and why we need a Manufacturing X guidance board? It's only necessary to synchronize all the German Factory X or X projects, because each of the projects have some questions of data governance and data assets. And we have to find out how can we manage that in a similar way. And we have to check out the in-house data catalogs, and a lot of each of the companies will do that or have to do that. And each of the companies find individual solutions for that. And we have to synchronize these individual solutions to get a speed on the track. It's a very interesting thing. And as I said, data governance is an enabler for that, because data governance focused on the data as an asset. And we have to define some
data governance rules and what's happened in Factory X. So we stay with a lot of companies inside the consortia, and after 2 weeks, 3 weeks, the colleagues come and said, oh, how can we manage the data in our synchronized project? And then we said, okay, we have some guidelines, like this data is understood as a value, and there's a clear responsibility for the data. And such kinds of rules we defined at the moment. It's ongoing, but as a result of this ongoing discussion, we will get data governance guidelines, and that's a good thing because we can collaborate in these points. Maybe we find different kinds of other questions, but in the Zoom we have maybe an international data governance guideline, and this will be accepted in the whole industry, and that's an important thing. And at last, we have seen some kinds of presentation about trustworthiness data. I have made also a very, very, very simple example what could be happened in the future. What could be happened in the future? So you see here also the process, and I have I said, okay, there's a mining to get raw materials, a company A. We have some intermediate products, for example, a battery, company B, and we have a manufacturing company who supplied from company B some kinds of batteries, and so on and so on. And then we have a customer, they used this battery, and at the end we have a recycling company who recycled the battery. And we're thinking in our project about data governance, and also with the DPP, for example, which kind of data have which classification. So classification of data become maybe in future very important, because we have to find out which kind of data are restricted, which are trusted, and which are published. And here as example, if the company A have a raw material like cobalt, and they wouldn't talk about, so we have a restricted thing. If a company B used this material, he has no idea about this raw material cobalt, for example, because he produced batteries for that. And what did the engineering do? They make some specifications about their product. They said, okay, my battery will be 1,000 charging cycles. That's my specification. And the supplier, the manufacturer, take this battery in his product, and he needed the specification, and he know, okay, this battery had 1,000 charging cycles. And if the manufacturer bring this battery in, for example, a car, he make other specifications, because the car said, okay, my battery has only 300 charging cycles, but the battery has possibly 1,000 charging cycles, but the customer didn't know that. And then we bring this to the customer, they use it, and they count the cycles. So they know, the customer know, okay, I have only 300 cycles, and actually has 58 cycles, and so on and so on. It's very clear that we have to think about what's happened with the data, what is published, what is trusted, what was restricted for the IP. At the end, so I'm not a good PowerPoint designer, at the end, we have to bring up this process in a circle. Because what's happened, if the company E have the specification and the actual value of the battery charging cycle, he recycle the battery and get cobalt as a restricted data. And what's happened, if he know the recycling thing, and could be make an offer to the battery company who built the battery. So the battery company has then the situations, oh, I have a mining company and I have a recycling company. What can I do? What can I change, and what can I talk about? And that's a very deep impact in the simple example. Why is it necessary to make a data classification in the future, and to bring out this kind of data governance we developed at the moment? So I give hand over to Professor Klasen. Thank you. Yes.
Okay, so, 日本語でいいんだった。ここから私の方から日本でのアクティビティの紹介をさせていただきたいと思います。で、今日ですね、お話しするのは、今日簡単にですね、オフィシャルな国の機関だったり国が出しているオフィシャルなデータガバナンスに関するドキュメントというのが出てますよというお話をですね、まず最初にさせていただいて、でもそれだけでは何が足りないんだろうということを最後にまとめさせていただきたいなというふうに思います。で、実はですね、このオフィシャルなガバメントが出しているドキュメント3点セットをですね、私印刷して今手元に持ってるんですけども、非常に見て分かるように非常に薄いもので、まだそんなに中身がものすごくガチガチにコンクリートに固められているものではないんですけども、こういうデータガバナンスにおいてはこれを基本として考えてくださいという公的な文書が今出ているという状況です。この内容をですね、少しまず最初にご紹介したいなというふうに思います。で、1点目はですね、経産省の方から出しているデジタルガバナンスコード 3.0 というドキュメントになります。で、これはですね、デジタルガバナンスというものをするにあたって、やらなければならない事柄というものをですね、こちらに書いてあるこれが、ポインターはどれだ、これがポインターか、光ってないな。この右側に書いてある3つのビジョンとですね、それからその5つの柱というふうに書いてあるんですけども、そういう観点から整理しているものになります。で、3つの視点というのはですね、経営のビジョンというものと DX の戦略というものをちゃんとリンクしましょうという視点、それからその as is とですね 2B の状態をちゃんと決めた上でそれを定量化して評価しましょうという視点。3点目はですね、こういったことというものをちゃんとコーポレートカルチャーの中に根付かせましょうという視点で、この 3つの視点のもと、こういうことをやってくださいということを柱としてまとめています。で、ちゃんとですね、経営ビジョンというものとビジネスモデルを作ってですね、でその下で、DX 戦略というものを策定して、で DX 戦略をこの3つの観点で進めてください。でそれからですね、進めるだけではなくて、そのパフォーマンスインディケーターでですね、ちゃんとその DX ストラテジーが進展しているかどうかというものを評価できるような体制を作ってくださいというふうなドキュメントがなされています。で、そんな長々と読んでもあれなので少し割愛させていただきますけれども、こういうふうなですね、何をしなければならないかということがガバメントによってまとめられていて、でかつこれをね認定してですね、あなた方はこのデータガバナンスがちゃんとできている企業ですよというふうなことを認定する仕組みというものが導入されています。で、2つ目のドキュメントはですね、経営者のためのデータ経営読本というふうなドキュメントになります。で、これはですね、書いてあるようにデータ経営というものをですね、やるために経営者が何を知っていなければならないかということを書いている内容になります。で、このスライドにはですね、どんなことをどんなステップでやるべきかということをこの本の中で書いてある内容を書いているんですけれども、準備と実行段階に分けてですね、準備段階においてはちゃんとですね、経営層がデータの重要性というものを理解することが大事です。で、組織をちゃんと作ってください。それからそのデータリテラシーとかデータマチュリティといったものをどんどん改善していってください。そしてデータの棚卸しをしてカタログを作ってくださいというのが準備段階で必要ですと。でさらにですね、実行するときにはちゃんとデータポリシーというものを設計して、データをそれに基づいて集めて、で活用してくださいというふうにステップがまとめられています。で、最後の3点目のドキュメントというものはですね、もう少しスペシフィックな、今度は CDO ですね、チーフデータオフィサーという人がどんなことをやるべきか、その役割とですね、そういう人が入るとどんな価値がもたらされるのかということをまとめているドキュメントになります。で、ここで謳われていることはですね、経営のトップからそのスタッフに至るまでですね、そのデータに基づいて意思決定をしてかつその仕組みというのをどんどん発展させていくということを文化として浸透させてくださいということが謳われています。で、この CDO という人がですね、こういうちゃんと役割を果たしたときにどんなことができるんだろうかということをまとめてくれている、いいことをまとめてくれているのがこの7点になるんですけれども、ディシジョンメイキングに必要なですねデータをちゃんと提供するというのはこの人たちの役割だし、それからその社会とか技術の変化にちゃんと対応するというのもこの人たちがもたらしてくれる便益でしょう。で、データに基づくデジタルトランスフォーメーションとか、そういったことができますというのは謳われている内容になります。
で、こういったですねドキュメントはいろいろ出てるんですけども、このドキュメントを見てここでの問いはですね、あなたが例えば GPP をインプリメンテーションしなければならない立場に置かれたときに、さあそれをすることができるか。先ほどインゴさんが見せてくれたケースをですね、あなたがこの文章を読んでできるかというと多分そうではないわけですね。で実際にやろうとすると、こういったデータ、例えば部品のデータみたいなものを私のシステムのどこに保存すればいいんだろうかだとか、その私が持っているデータが信用できるかどうかっていうのはどういうふうにして確認すればいいんだろうかだとかですね、例えば生産ラインのですねエネルギー消費量を計算しなければならないときに、どうやって計算すればいいだろうか、こういった疑問に今の3つのドキュメントはあんまり答えてくれないわけです。でこういったものに答えれるようにするためには、この3つのドキュメントに基づいて何がしかの具体的なケースを解いた、リファレンスユースケースみたいなのが必要だろうというのは私たちがここで言いたいことになります。で今日の話をですね最後ちょっとインゴさんの方に締めはい。Thank you. Conclusion, very fast. Actually, we have to adapt the structure, the architecture, the processes for the new circumstances. Organizations are at the moment very busy to adapt all the kinds of stuff we talk about. And as Professor Kondersan talked about, we have to find out which information in which infrastructure we have to handle. That's the thing. So as Sebastian Schneider said, participate, participate, participate. So feel free, and here's the invitation. We have to come in the dialogue to get it more faster. Thank you very much. 近藤先生、サビラ様ありがとうございました。そこにいるかな。以上をもちましてセッション3を終了とさせていただきます。皆様もう一度ご登壇の皆様に拍手をお願いいたします。本日の講演は以上となります。これにてロボット革命産業 IoT 国際シンポジウム2024を終了とさせていただきます。改めましてスポンサーの皆様ご支援いただきありがとうございました。会場及びオンラインにてご聴講の皆様、本日はご参加いただきどうもありがとうございました。